Diyos, maraynaga po mga tugang, ngunyan iyo ni kaduang aldaw kanobinaryo kan sa tong patron na si San Judas Tadeo, matindog na po ang gabos. Hearts are filled with sadness, sing to call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the homeless heart, work me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy like you I ought to be. Evermore His now and eternally. Love's voiceless forever. Patron of the hopeless change to joy my His In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers, let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos. O San Judas napaladan ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Kanaking bugtong ning Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog kan langit non na pagtubod, tinukdo mo ang dalan pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Lawog mi nakakaagid sa akin ning Diyos sa langit, pagumaw na di maisip nin mga taong balakid, ansiring nakaumawan sa muyang irinurokyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Mamuraway na apostol pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon pag-umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Sa Kikristo nagaanyaya itong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya ka itong helang niyang lepra, hinanyuga ang pag-arang mga dibotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatinduga na sadya ni Kristo na satong Ama, kan sa iya na iglesia sa limpoy kaining simbahan, kami ngunyan napaalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaban ang pagtubod,
Ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki ning Diyos. Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusmin kaipuhan. Nagtios kanin padusa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusmin kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si imo nganing hinanyogon an pamibimi simbagon, hinanyoga an pagrangan niyamong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusmin kaipuhan. San Judas darha sa langit an pamibiming balakid, hagadang kami magkamit nin grasyang orog kalinig, si mo sa mong inaarang an pamibimi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusmin kaipuhan. O pinsan ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyo ganganing kayo an pag-arang mi sa imo, ako an inaalay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusmin kaipuhan. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitas ni ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing paginit kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ka mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan sa ikaduwang aldaw nin misa nobinaryo para sa satong patron na si San Judas Tadeo, ang satong mga mass sponsors iyo ang mga minasunod: Eden Musa, Anonymous, De La Cruz Family, Mr. Rolando Chua, G. Chua, Krister Chua and Family, 3GD Rehuso and Family, Emma Chan, Tess D. and Family, Mr. and Mrs. Noel Antiquera and Family. Isabay tapman po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Maria Regina Molina for the gift of life of Sister Felisa Garing, OP, dulot ni Arinea Garing and Family. Pasasalamat man dulot ni Maureen Joy Iligan, Mr. and Mrs. Marlon Obis,
Engineer Romeo and Nancy Doloiras and children. For Stephanie Atento, dulot ni Christy Atento and family. For the gift of life of Josefina Canyo, dulot ni Rene and Royce. Pasasalamat man dulot ni Jocelyn Alamo. Sa espesyal na kagadan for healing and recovery of Cedric Chan, dulot ni Emma Chan, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kagadan for PLE exam, dulot ni Kristen May Ribangcos, for physician licensure exam of Hannah Martinez, dulot ni Lenji Eves Martinez. For taking the board exam, dulot ni Mrs. Laila Livon and family. Sa special na kagadan for Rochelle Zaira P. Karaig to pass the physician licensure exam, dulot kan Karaig family. To pass the physician licensure exam, dulot ni Leonard Pericles Festin. Sa special na kagadan man, dulot ni Roseville Tularba, as in SMP New Royal Taipan Corporation, for healing of Annalyn, dulot ni Emily. To pass the physician licensure exam, dulot ni Angeline Christy Fideris. To pass the physician licensure exam of Lyra Angelo Doloiras, dulot ni Romy and Nanay Doloiras, Nancy Doloiras. Sa special na kagadan man, dulot ni Josel Asaituno Mendez, Mary Chastine Belye, Leo and Cynthia Ramos. To pass the physician licensure exam, dulot ni Nelson Henry R. Mejia. To pass the licensure exam and to have a 100% passing rate for PLE takers, dulot ni Andrea Nicole Zaragoza. For board exam, dulot ni Boboy and Weng Sachada. Sa special na kagadan man, dulot ni Jefferson Ryan Lee. To pass the PLE, dulot ni May Angeli. To pass the physician licensure exam, dulot kan Marchan family. For full recovery of Elena D. and Cedric D., dulot ni Tess D. For successful board examination of Linda Camille E. Sese, dulot kan Anonymous. For recovery and healing of Jose Tuti Quinto, dulot ni Cyril Solidad and family. For Rama Olbes, for passing medical board exam, dulot ni Dayan T. Olbes. For guidance and financial blessing, dulot kan Sarong Anonymous. The special intention also offered by Annabel. Sa special na kaagadan for passing physician licensure exam, dulot ni Kan Jacob family. Sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Natividad, dulot ka ni Sonia Serrano. Sa kalag ni Natividad, dulot ni Rafaelita Hau and family. Sa kalag ni Milagros, dulot ni Engineer Peter Paras. For Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For Romeo and Federico, and for the soul of Magdalena and all souls, offered by Astor Archinue. For the 7th death anniversary of Charlene, dulot ni Ampi Adornado. For the 8th death anniversary of Nelson Sr., dulot kan Resare family. Sa kalag ni Gillian, dulot ni Dayan T. Olbes. Sa kalag ni Ninita, dulot ni Rene and Royce. Sa kalag ni Enriquita and sa gabos na kalag, dulot ni Jocelyn Alamo. Sa kalag ni Resalina, dulot ni Felipe Salcedo and family. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka Ama, asin Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya asin kataninungan ni Yesu Kristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, sin sa indo mga tugang, tarakasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako sa Santa Maria, darin nabirin, sa gabos ng Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan tang Diyos. Mayrak manlugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pakapatawadaan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Diyos na sa mong Ama, ipinahayag man sa imong pagka-Diyos sa pagikan pagkahulit din sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo nan sa iyang mga pamibi. Danay man pagtalubo sa imong simbahan, sindakulpan magtubod sa imo. Inainagad mi sa ngaran ni Jesucristo kagurang nanyamo sa imong aki, na nabubuhay as sinagahaday kaiba mo asin Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturgia kan tataramon. Hemate onyato anenot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ano man ang masabita dapit kay Abraham na samuyang ginikanan. Kung si Abraham naging matanos sa bagsikan sa iyang mga gibo, igwasanin ikakapag paabaw-abaw. Alagad, bakong sa atubang nin Diyos. Huli ita nasasabi sa kasuratan, si Abraham nagtubod sa Diyos, asin sa bagsik ng pagtubod na ini, siya naging matanos. Kung ang tao nagtrabaho, ang sa iyang tandan, dai ibinibilang na pabor o grasya, kundi bayad na dapat itao sa iya. Alagad kung ang tao, mayong ikinapahin na gibo, alagad nagtutubod sa Diyos na makakagibong matanos sa parakasala, ining sa iyang pagtubod, iyoan makakapamatanos sa iya. Siring man ang sinasabi ni David, palada na ang mga tao na ginibong matanos ng Diyos, dawa dainin mga gibo. Palada na ang mga tao na ang mga karatan pinapatawad, na ang kasalan pinapara. Palada na ang mga tao na dai sinasala nin kagurangan. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Mabirik ako sa imo kagurangan sa panahon nin kahorasaan, asin mapapano ako kan kaugmahan nin sa imong kaligtasan. Mabirik ako sa imo kagurangnan sa panahon nin kahorasaan, asin mapapano ako kan kaugmahan nin sa imong kaligtasan. Paladan ang tawo na ang kasalan pinapatawad, asin idtong ang karatan pinapara. Paladan ang tawo na dai sinasala nin kagurangnan, idto na ang puso dainin daya. Mabirik ako sa imo kagurangnan sa panahon nin kahorasaan, asin mapapano ako kan kaugmahan nin sa imong kaligtasan. Ang sakong kasalan ipinagbuyboy ko sa imo, dai ko itinago ang sakuyang katampalasan. Olay ko, ikukumpisal ko sa kagurangnan ang sakong kasalan, asin pinatawad mo ang sakuyang katampalasan. Mabirik ako sa imo kagurangnan sa panahon nin kahorasaan, asin mapapano ako kan kaugmahan nin sa imong kaligtasan. Mag-ugma kamo sa kagurangnan asin magrukyaw, kamong mga banal mag-awit sa kaugmahan, kamong mga matanos ang puso. Mabirik ako sa imo kagurangnan sa panahon nin kahorasaan, asin mapapano ako kan kaugmahan nin sa imong kaligtasan. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Murayan sa imo kagurangnan. Rinibong mga tao nagkakatiripon, nagsusurusuan. Si Jesus nagpuon pagtaram, inot sa iyang mga disipulos.
Maglikay kamo sa libadura kan mga pariseo, bot sabiyon an pagsaginsagin. Daing natatahuban na dai dapat ipahayag, daing natatago na dai dapat maisihan. Hulita an sinabi kan banggi, madadangog pagkaaga. Asin an hininghing sa kwarto, ikukorahaw sa ibabaw kan atop. Ngunyan, himate ako nindo mga katuod, day kamo matakot sa mga minagadan kan hawak, asin dain ang ibang magigibo. Sasabihin ko sa indo ang dapat nindong katakutan. Katakutan nindo ang may kapangyarihan sa pagadan, asin pakatapos isugba sa kalayo. Iyan ang dapat nindong katakutan. Bako daw na ang 5 dignos, pinapabakal sa nagkapirang sintabos sana. Alagad ni Saro sa sainda, nalilingawan nin Diyos. Sagkod na mga buhokan sa indong payo, bilang gabos. Kaya, day kamo matakot, urog na mahalaga kamo, kisa gabos na dignos. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po sa inyo gabos. Kadawang Lubina o aldaw kan pagtubina kay San Judas Tadeo ang tema susog sa Kristan tudaang pagnubina kay San Judas Tadeo pagpormanin mga puso asin isip na makadiyos. So, devotion to St. Jude, forming godly hearts and minds. Siguro sa tunay na nubina, at yan na hapon, pero hulita, aldaw man ini, sina igaw man na may mga intensyon, siguro tawan-taman doon sa Ebanghelyo. So, nadangugta na susog kay Kristo, matakot kita, duman sa nakakapadara, kang kalagding sarong tao sa makuring pagtios. Ito na bako sa nang laman o hawak ang nararaot, kundi pati so kabilugan nin tao. Nagtutugdo baga sa Christian philosophy na ang tao kumpesto nin duwa. Ang kalag na day nahihiling, spiritual, as in ang hawak, na iyo ang paagikan sa tuyang komunikasyon o paagikan sa tong kabuhay digdi sa kinauban. Ninulit na day man nahihiling ang kalag, ikaw kitang hawak, tanganing mahiling. So, sinasabi kan kalag, it is the part of our person na nakakagibok kita kang dapat gibuhon as in nakaka-relate sa kapwa. Tanganing itong commandments kang mahal na Diyos na 10 which are divided into commandments to praise God and commandments to relate with our neighbor. Magibuta, tanahilingan sa tong laman o hawak. Ngunyan, sabi kang Ebanghelyo, ang mga tao na natatakot sa kadakol na bagay, urog ng kagadanan. Ninulitan sa kagadanan, so sa tong hawak, malalapa. And we are separated from our soul na nakadestino sa urog na haloy na kaugmahan o pwede ser kalungkutan o kapodkaan, eternal damnation. So, kumpara ngaya sa dignos o mga bagay na mayong halaga para sa tao because you just buy them with 5 centavos o lesser, tanong ngayon ang tao na mamutan kang Diyos. Pulita,
bako sa nata si Kristo sa ing aki naging tao harog sa to, kundi na there is a deeper reason ta pigla lang ang tao. Ta sabi pagali na lang ang tao sa imahe kang mahal na Dios. Let us create them in our image and likeness, sabi sa libro kan Genesis. Kaya kung arog kan ang paglalag sa tao, garong pag espesyal na dahil man siya pwedeng malapa sa na araw kang ibang linadang na ito nga ning mga hayop na mga pets ta gusto tama na gibuhan ki sementeryo, pigbabaduan, nagaroman tao. Ito pa kayang tao mismo na dahil kita magtaunin halaga. So if God cares for human beings, natatan mismong tao na mag-care sa kapwa nito tao. Kasi dalin na lang, din halangkaw na dignidad. Sabi baga sa prayer kan Oratio Imperata, kita ginibong para ataman. Kan bilog na rin na lang. That's why we are called stewards of creation. So if this is the task and the mission of mankind, ano tang mankind mismo daing kindness, daing awa sa kapwa niya. So we see the wars, we see the oppression, we see the lack of care, kindness sa bawat isa. Not only in the wars going on, kundi sa mismong pagtratarta sa lambang saro. Itong mga katabang ta, itong mga kaibats trabaho. Sometimes, since we are the owner, since we are the boss, we look down on our employees. O kaya yung mga katabang to sa bahay. Kung wala naman sinda, magagawa ba natin ang dapat nating gawin? No? So, bako sa data, nakatabang sa negosyo, nakatabang sa ano man na bagay, kundi they are human beings. They are people. Nasabi ta kasubago, tinauanin, alangkaw na dignidad. So, ining alangkaw na dignidad, ang konsekwensya kay ini, na kita mag-arang sa Diyos, kita magrani sa iya. Being created in God's likeness, in image, means to talk to God, to be able to know God, and knowing Him, serving Him, and loving Him. Kadig din namin adlaw gusto 10 commandments. Ta marunong ang tao mag-isip, marunong ang tao magdesisyon, he is bound or he or she is bound to follow the commandments. Maintindihan niya. Hindi naman obliged ang mga pusa, mga aso na mag-obey kan 10 commandments kasi hindi naman nila nalalaman ang kanilang pagkaaso, ang kanilang pagkapusa. Pero we know why we are human beings. So ito pong ngalangkaw na dignity na nahiling to sa Ebanghelyon yan is also the mission of the church. Kaya lambang pesta ng patron, saint, is always a testimony na ang tao patuloy na naghahanap sa Diyos. Meron ng itinaas ang dignidad ng mga naging banal ang buhay. That's why we call them saints. Nagagayahin natin. Pero, siyempre, di naman natin lubusang magagaya because every being, every human being has his, her own charism, her own talents, her own gifts. Kung si St. Jude ay saint of the impossible, di naman pwedeng Saint of the Impossible Part 2. Siya lang. Kaya kung gusto mo rin maging santo, maghanap ka man ng sadiri mong specialization. Wala pong doble-doble. Wala pong gaya-gaya. So, what I mean, ang pag sa Diyos ay maraming paraan. No? Bako lang na mag-aim tayong maging santo, tulad ni St. Jude, kundi the very ordinary things na magagawa natin. Ano po ang pagporma ng mga taong
may makadiyos na pag-iisip at puso. How is that to happen? Paano po magkakaroon ng makadiyos na puso at isip? Siyempre, sabi tangani, we were created in the image of and likeness of God. Yun mismong katangian na yun mismong quality, characteristic ng pagkatao natin, na kumbaga nakatutok tayo sa Diyos. These are the fundamental basis ng tao, mataas ang dignity. So, nirerespeto mo ang kapwa mo tao, sarili mo, nirerespeto mo na mas magandang sama-sama, may katahimikan, may peace, kapayapaan, may pagmamahal, may respeto. Yan po sa mga bagay na tingnan natin araw-araw sa buhay natin. Kung medyo may napapalungkot tayo, we should ask ourselves, bakit? Kasi sadness can lead to other things. Pero gusto ba natin makitang masaya? Kahit nga ang Panginoon nagsabi, I want you to be happy. Tinawag ko kayo para bigyan ko kayo ng happiness. At happiness na hindi yung binibigay ng mundo. Happiness na dahil na mahanap ang ibang happiness. To the full. I want you to become happy to the full. So, kung ito pong happiness na ito ay nagibigyan ng atmosphere sa bawat isa sa atin, di maintindihan ng lahat na may Diyos. Maintindihan ng lahat na hindi para biro-biro ang Christianity, hindi pala invento, hindi pala panaginip lang, kundi it's something real. That's why, pag nag-misa, yung pig-offer na tinapay at sa kaarak na nagiging body and blood of Jesus, it is something na hindi nagigibo ng tao. Ang Diyos lamang. So, ibig sabihin, so Diyos na naglalang sa to, hindi tayo iniiwan. Araw-araw sa kapiling natin siya. Kaya pigapod tang Emmanuel, God is with us. That is why we always believe na ang sinabi ni Jesus ng tinapay magiging katawan niya ay tunay. That is the living miracle every day we witness whenever we celebrate the Mass. Kaya, dahil may binigay na isip, may binigay na puso, maintindihan natin, why is it possible for Jesus to give us His body and blood? Ikaw, kung nagmamahal kang tunay, di ba binibigay mo ang body and blood mo? Hindi naman sa kukunin mong dugo mo o kaya kung manalaman mo, ipapakain mo sa mahal mo. Hindi po yun. Kundi, you love somebody until the point of pain. Nasasaktan ka, hindi ka tumitigil na nagmamahal. Kung nasasaktan ka, you are giving everything of you. Nang hindi ka nasasaktan, hindi ka nagmamahal. Kasi madali lang magmahal. Sabi mo, sige, i-blow out kita. Bigyan kita ng ganito, ang damit, etc. Yun na ba? Pagmamahal na ba yun? But if you're ready to be by the side of somebody, may sakit man o maganda man ang kalusugan, without any complaint, then that's the time you love the person. Pero kung puro ka reklamo, puro kang salita, puro kang ina-expect doon sa tao na itong gawin mo, ayoko niyan. Ikaw nang masusunod palagi. But bakit yung Diyos, nagsuwail tayo sa Kanya, naggawa tayo ng kasalanan, and still God loves us? Yun ang pinapakita ni Lord, na nagtampo man kita, nagkasala man kita, mahal pa rin tayo. More than the sparrows, the dignos, na halos namamatay, walang nakakaalam. Pero sabi niya, nalalaman ko. Alam ko nga kung ilang ang buhok nyo sa ulo nyo. Tininan nyo o hindi. Alam ko kung ilan ang buhok nyo. No?
Kung kalbo na kayo, alam ko pa rin kung ilan ang buhok nyo. So that means, that's how important each one of us to the Lord. Kaya kung mahal tayo ng Lord bawat isa, ano po ang conclusion? We should love each other also. Tell the world of His love, sabi ni Pope John Paul II, nung pumunta siya sa Maynila. Ang tanong natin sa bawat isa, ilang pesta na ba ni St. Jude? Ilan na bang minahal ko para pagsunod kay John Paul II? Sabihan ko, ikalat ko ang pagmamahal ng Diyos sa mundo. Saan ko ba ito kinalat? Ilan bang nakalatan ko ng pagmamahal ng Diyos? Sa totoo lang, if we continue to devote, to have devotion to St. Jude, di ba? Yun yung natin, parang check, reality check sa sarili. Kung ginagawa natin yung kagustuhan ni St. Jude para sa atin lahat. If it's kagustuhan ni St. Jude, kagustuhan ni Jesus, kagustuhan ng Diyos Ama para sa ating lahat. So, it's a simple point for reflection for all of us. Yung ating bang mga puso, mga isip, maka-Diyos na ba? O marami pa akong dapat matutuhan para tunay nga akong maging devotee ni St. Jude. Magpamibig o mga tugang, tanganin sa ko asin sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan sa imong apostol sa Nudas Tadeo, akoan sa mong dolot, asin daron mo kami sa maninigong pag-ako, kan mga banal na misteryo, iniinagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas sa mga puso. initas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas, dane si minsan sa nagpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadahing kasagkoran. Pastor na dahing kasagkoran, dahi mo binabayaan mga karnero mo,
At ang ngani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyo man sa nang urog mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya iba kan mga angeles, arkangeles, kan mga tronos, sin dominasyones, asin kay bakan kabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Daing tapos, nagsasabi, kagurang na ni kanagadan banal, barabo, din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami pabadalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mga maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurang na sa Yesu Kristo, kan siya sa lugaring nabuot nagpaubaya, o pinagpasaloiban sagod sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sin pagpasalamat binaakini, tinaw sa mga disipulos, sin nagsabi, magako kamugabos asin magkakan kay ni taynian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagpayamaning kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo itinaos sa mga disipulos na sabi, maga ko kamugabos sa sin maginom kay ni tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo, sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod, kaya kami nagrurumdungan sa iyong pagkagadaan, sa iyong pagkaboy liwat, ang dudulot sa iyong magkagurangnan, kaya tinapay nin buhay, asing kalis, sing kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanigo mo, na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kami nag-aarang, kami nagpapakinabang, kangawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiram na mga kagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bil na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bagan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, sin kang gabos na klero, siringman garam dumas sa iyong pagkaherak sa mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na mga pinapamibi sa misang ini sa iyong gabos na gadan. Kay ba naman mga nagadan sa gera sa Israel asing Gaza. Dangan akwasin da sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kay Ban Santa Maria Birhen, inakan Diyos, ni San Jose sa iyong esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, asing kabos na santo sa kaitupan na kapagayagayas sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo.
huli sa iya, sin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarogan ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Nadugduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nga ngahas kitang magsabi. Ama mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siling sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan, sin manligtas sa gabos na kaparsawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kaadaan, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan, kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan, tinatao ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin, papagkani ko siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ka nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot kan kagurang nandanay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinawan ka mo, kan tanda ning katuninongan, peace be with you. Peace be with you. Uyang kudero kan Dios, uya si Kristo, nagpaparang makasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo ni kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtarang kasana, asinan sa kong kalag, mauumaya. Pangatamanong kita kanawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo,
Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, na sa paagi kan mga kamotnin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ang sakramento na sa mong inakaungunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sainan sa imong apostol, San Judas Tadeo, nagmumuraway, ininagad mi uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ka mga pamibi, asin intersesyon sa Judas Tadeo, kamo bendisyon ng Diyos sa makakaman, Ama, Anaki, Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos.